uMazu wayelitholele ngonyama elizonwabeleyo. Wayekuthanda ukutsiba phezu kwamatye, kodwa wayesoloko etsiba engajonganga. Kwabakho ixesha apho atsiba engajonganga waze wawela emeveni. Shoo! Akwabi buhlungu. Ngelinye ixesha watsiba engajonganga waze wawela kwindlu yeenyosi. Iinyosi zange ziyithande loo nto. Ngelinye ixesha watsiba engajonganga waphantse wawa eliweni. Yho! Enjani yona ingozi le? Akazange afunde kwiimpazamo zakhe, yaye ingxaki ke leyo. Ngamini ithile uMazu watsiba engajonganga waze wawela emgxobhozweni otshonisayo. Yho! Into eyayimbi kangaka. Wazama ukuphuma kodwa wayesele ezikile gqitha. Wayecingile kanye ngelo xesha uSilas inyoka emaqhingana ekuthiwa intlwathi yathi gqi ngasemva kwamatye. Yasebeza yathi, ndiyabona ukuba usengxakini Mazu, ndicela undincede. Wakhala watsho uMazu wayesiya etshona nzulu. Ndingakunceda, watsho uSilas ngoncumo olunenkohliso, kodwa kuza kufuneka ukuba undenzele into ngenye imini. uMazu wakhe wathandabuza. Kaloku wayemazi ukuba uSilas yinyoka enentliziyo engcolileyo, kodwa ke wayengenandlela mbini yena. Ndiyavuma, watsho uSilas. Wambhijela uMazu ngomzimba wakhe omde waza wamkhupha kancinci kancinci kuloo mgxobhozo. Emva koko uSilas wawuqinisa umzimba wakhe kulowo kaMazu, wamjonga kakubi. Ungalibali Mazu, wasebeza watsho, unetyala kum. Lathi qibilili ixhala kuMazu xa uSilas wayesombuluka emka kuye. Wabona ngoko ukuba ukungakhathali kwakhe kwamfaka engozini nasekubeni abe netyala kuSilas. Ukususela ngaloo mini uMazu wajonga phambi kokuba atsibe. Wafunda isifundo esibalulekileyo ngaloo mini esithi, xa sisenza impazamo makhe sithi cha, sicingisise ngeziphumo zezenzo zethu phambi kokuba sivuye sibheke phambili. Ingabusindisa ubomi bakho loo nto ngenye imini. To watch more stories, just visit our YouTube channel. All stories are in the present, past and future tenses, also available in various languages. How great! Also, members of the Abuti Academy get access to workbooks and much more. Visit our website to find out more about all the language learning materials that we have to offer. www.abutisyllabus.com